Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Epril, 2018, cúkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Aijja binnár thaimor lóti Busidong Láwadom Faranci Lamba Bilot hókumotor 70 zon foijjonto fóuj ókkole cápa mari ekzon Rohingyare gireftar, baki dorbodor Rohingya ókkol. Bormar hókumotor Social Welfare Minister Doctor U Mya ye giyé dé háilla Rengunor mazé hóbori ijlas goríyaré Rohingyar uore perecani aró baçái diyé ehón. Londonot solodde Commonwealth mitinor mazé duniyar dhoóñr dhoóñr hásti ókkolor muúntu Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar beca beci taarif goijjé Kanadar Prime Minister e. Uggúa Rohingya juwan fua Malaysiar mazé añctho maillóti óiye dé hóbor sára zibár foriyádolla maye dorhás goijjé tamám Rohingya ókkolóre. Hóboror tofsil. Aijja binnár thaimor mazé Busidongor Láwadom Faranci, ziyánore Lamba Bil hoó, Lamba Bilot Fossím Fara hoó dé yíanor mazé acanokot binnár thaimor mazé 70 zon foijjonto hókumotor nega asé ókkol aiyaré farar serédha hottú gíri felaiyé. Yá baade farar mazé góliyaré fottí gór gór sáik gorér, ziyánolla Rohingya ókkol óiya noóiya kosúri bazai gunári loibó, maradóra goríbou, zulúm goríbou dé yíanolla farattú niyoliyaré hítara gaa basai táikke. Héen thaimor mazé ekzon Rohingya zibár nam Kalaiya bin Halu, híbare dóriyaré ligiyé goi, ziyánolla tamám Rohingya ókkol ehón beca beci dhoradde, zibare maradóra gorí baade, yar agottú fara híyanor mazé endilla honó dhai dhoóñr musibot ókkol nuaiyé. Ehónor woktot hókumote kessú Rohingya ókkol basi asé dé ítararé sazic goríbolla purugaram gorédde híyano Rohingya ókkole kessú ótfar. Ziín agelóti gorí aiyér, hókumotor uldha dhaiyot sáñt asé héen hoói, nam garam loiyaré dóriyaré Rohingya ókkolóre zulúm goríbar purugaram gorédde baade ar kessú noóde bóliyaré farattú hóbor zanaiyé. Endilla ar edda hottú kessú zaga ókkol ítara séñ goríbolla bouçaye thaki dedde asé, ziínor perecanilla yó óit fare bóli hoiyaré farattú hóbor zanaiyé dé. Giyé dé háilla Bormar hókumotor Social Welfare Minister Doctor U Mya ye elé foijjonto aró oinno oinno minister ókkol házir ói baade Rengunor mazé uggúa hóbori ijlas goijjé, zibár mazé hás gorí Arkanor Rohingya ókkolór uore ziín Arkanot asé, yá baade Bangladecóttu wapes nizaibar asé, híin beggúnottú foóila cúrur mazé NVC luwa foribóu, National Verification Card yían, yá baade ítarar solafira goríbolla Lawaka Immigrationor punzain loi loiyaré ítara solafira gorí faribóu, yá baade aste aste muúntu zaiyaré ítara decóitta boni faribóu dé endilla torika yó óibou, decóitta yó boni faribóu, ziyán hákikotor mazé bidecóitta sóbut gorí decóitta banar hoói Rohingyare boóut bosór lóti perecan duk diyaiyé dé foijjonto honó woktot gorí nofaré. Ehón duniyar muúntu adde Rohingyar muúntu arekbar punzain loi bóli hoiyaré arekkán barai diyé. Hákikotor mazé gorí aiyér dé plan iín ekbaró kamiyabi ói faijjé dé nái, ziyánolla lak lak Rohingya ókkol begór ói giyé goi, mal don doulot saf gorí hótom gorí diyé, házar házar Rohingya ókkole zan di félaiyé. Yá baade yó Rohingya ókkolór uore ehón foijjonto híyan thala lagai di raikké. Edda hottú nodibár thala Bormar hókumote lagaiyé dé óile ar edda hottú noloibár thala yó Rohingyaye lagaiyé dé híyan hoói nofaré. Yá baade aró hoódde ziín Bangladecór muhájer kemottu zaibou dé Rohingya ókkol asé, híinoré Bangali adde Rohingya nohoóiyaré Musolman hísafe gosá zaibou, zodi Bormar mazé táikke dé héndilla sóbut táikke dé óile héen hoóiyaré yó hoór. Ar edda hottú kessú midiya ókkole sóal juab goijjé dé héçe, Doctor U Mya ye Bangladecót giyé dé héçe, sirif Rohingya ókkolór nam garam ziín wapes aníbolla Bangladecór hókumote diyé iín kessú sóiyi noóde híyanolla sóiyi gorí dibolla hoitó giyé. Yá baade zetará Rohingya ókkol dol óil, dol ói baade Rohingya ókkole 13wán corotóre zuban loi muúntu boyan gorí fúnaiyé, yá baade fáile uggúa diyé, ziínor mazé kessú hákikot nái bóli hoóiyaré yó juab diyé dé asé. Londonot solodde Commonwealth programor mazé duniyar dhoóñr dhoóñr decór raza ókkol, yá baade duniyar dhoóñr dhoóñr hásti ókkol házir óiyaré mitin solodde íbar mazé Kanadar Prime Minister Mister Justin Trudeau ye Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare beca beci taarif gorí ar beci ijjotor sáñte kúli aam tamám moujuda hásti ókkolór muúntu taarif goijjé ar cúkuriya goijjé, ziyánolla Bangladecór zominor uore tamám Rohingyar zedún Mozlum, masum, mojbur ókkolore sáhara diye, yá baade Bangladecór hókumote óti, Bangladecór pablike óti Ruáingga ókkolor uore modot gorér. Ar mozlum Ruáingga ókkolor perecanire bordac gorér, sobor gorér, ziyánolla kúli am dilor sáñte dhoóñr dhoóñr hásti ókkolor muúntu cúkuriya gorí baade becá-becí taarifó goijjé. Uggúa Ruáinggar jowan fua Malaysiar mazé aijja añctho maillóti óiye dé hókumotor hañsé dóra foriyaré ziyólot accíl dé yián hóbor accíl. Yá baade añctho maillóti ói giyói dé honó hóbor maye nofar, zibá maa zononi Bangladecór muhájer kemor mazé asé, zibáye tamám Ruáingga ókkolor uore foriyad goijjé dé. Íbar nam óiye dé Muhámmad Jabu bin Solimullah, maar nam Anuwara Begom. Mongdór doine Alitanjo, Háñccuratar, ehón maa asé dé Bangladecór muhájer kem Calbaganor mazé. Ar Muhámmad Jabu Malaysia ziyólot accíl dé, Alasa ziyólot accíl dé híyanor hóbor fail dé. Ar Muhámmad Jabur hóbor honíkka faile maa zononire hóbor dibálla bóliyaré tamám Ruáingga ókkolore aros goijjé dé, zibár Muhámmad Jabur baf Solimullah yó duniyar uore nái. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.